Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Omuso dödögu tola falukhaisi ami zui ba lala halöŵö Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias andre. Fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, mangandrö ita. Masuno döimö Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö wondrorogömö ya'aga irugi iada'e. Ba omasi ndra'aga mabaso ba mangiranusi daroma liu, ma'andrö khöu So'aya ena'ö Ehehamö ni'amoni'ö zame'e khöma fa'aboto ba dödö, ena'ö tola ma'o'aurifagö ba wa'aurima ero ma'ökhö. Ba döi Zo'ayaga Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Si tobali angerönuada ma'ökhö, si no mufa'anö ba buku Renungan Wasiat, tehalö moroi ba zura Amaedola faza 1 ngawua si 1 irugi si 7. Si tobali tuho ba da'ö gohi wa'atuatua. Sia'a ni'angerönusida moroi ba ngawua si 7, imane ba da'ö, "Fangata'ufi Yehowa böröta wa'aboto ba dödö, ba ba zambö tödö, ba lö ba dödö wa'atuatua ba he fotu." Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, so samösa nono matua, möi ia ifalukhaisi Blaise Pascal, filsuf ma zui niha satuatua si so ba Prancis. Imane, "Na si mane gutomö andre ena'ö gutogu, ba tola tobalido niha satuatua." Itema linia Pascal, imane, "Gohi wa'atuatua ba tobali fagölö gutoda. Eluahania tenga ha wa no faehu-faehu gutoda. Hiza'i," ulangi, "eluahania tenga wa no faehu-faehu gutoda. Hiza'i hewisa wangoguna'öda gutoda." Ira talifusö ni'omasi'ö, ba faza 1 zura Gamaedola andre, i'ombakha'ö khöda wa tani wanura zura andre ba wanolo zombaso ya'ita fefu, ena'ö lagohi ba la'okhögö wa'atuatua ba lalau zatulö. Ba zura Gamaedola andre tesöndra öfa wula sara kali tetötöi wehede wa'atuatua. Ya'ia da'ö, ulangi, ba zura Gamaedola andre tesöndra öfa wula sara kali tetötöi wehede wa'atuatua. Börö da'e nihöndrögö sanura sura andre. Ya'ia da'ö ena'ö dozi niha so khöra wa'atuatua si tobali danedane ba ngawalu nifaluara ba lala halöŵö zamösana. Böröta wa'atuatua, ya'ia da'ö fangata'ufi Lowalangi. Börö ha khönia so wa'atuatua ba fa'aboto ba dödö. Niha sangata'ufi Lowalangi, ba ifosumange Lowalangi, aboto ba dödönia daroma li, ba ifaluagö ba wa'aurinia. Fa'atuatua andrö si oroi Lowalangi, da'ö zanuturu lala khönia. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, da ta'osindruhugö wombaso daroma li Lowalangi. Ena'ö so khöda göi wa'aboto ba dödö fa'atulö andrö khönia. Böi ha fa'onekhe ba ngawalö wangi'ila hadia ia nigohida. Moguna sa so khöda wa'atuatua si otarai Lowalangi. Ena'ö fefu nifaluada oi mofozu, tobali famosumange Lowalangi, ba möi famarou dödö niha si fasui ya'ita ba wolohi fa'atuatua. Mangandrö ita. Ma'andrö saohagölö daroma limö si no ma'angerönusi, So'aya. Ma'andrö saohagölö göi me no öbe khöma wa'atuatua. Fatolo ndra'aga So'aya, ena'ö tola ma'oguna'ö wa'atuatua si oroi khömö andre ba lala halöŵöma zamösana ba wa'aurima si ero ma'ökhö. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ira talifusö ni'omasi'ö, irugi da'e gangerönuada ma'ökhö, böi olifu ami wo subscribe, like, ba mifa'ema göi ba nawöda tanö bö'ö, ena'ö faoma ta'angerönusi daroma li Lowalangi, ba tola so khöda wa'atuatua. Ya'ahowu.